Dunia burung saat ini sudah mulai kelihatan kegiatan-kegiatannya. Para kicomania sudah kembali lagi mempersiapkan burung-burung andalan, burung-burung jawara, karena sejak pelonggaran PPKM baik di Jawa maupun di Sumatera khususnya itu sudah mulai banyak kegiatan-kegiatan. Para kicomania mempersiapkan burung-burung andalannya tentu dengan persiapan-persiapan yang matang. Nah, yang paling penting untuk mempersiapkan burung lomba adalah pakan dan vitaminnya harus benar-benar selektif agar burung andalan kita maksimal kinerjanya di lapangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Ariza dari Kristal Indonesia Channel. Di Barik Bahasan Ringan, kita membahas yang ringan-ringan saja tapi tentu tetap akan menarik. Jadi Sobat Kristal, sejak pelonggaran PPKM yang ada di Sumatera dan di Pulau Jawa, yang menarik adalah kicomania sekarang sudah mulai mempersiapkan atau bahkan mencari burung-burung andalan baru untuk diturunkan di lomba baik regional maupun nasional. Yang menarik adalah bahwa para kicomania itu mulai untuk mempersiapkan rawatan harian maupun rawatan lomba. Yang paling perlu diperhatikan oleh kicomania untuk turun ke lomba, tentu persiapan kondisi burung juga harus maksimal. Nggak boleh tanggung-tanggung buat Sobat Kristal. Nah, kalau umpamanya burung kita kurang maksimal, ada salah satu solusi yang memang sudah terbukti bahwa bisa menghasilkan burung-burung jawara yang luar biasa kinerjanya, yaitu adalah Simultan Pro, produk dari GOC. Nah, jadi kenapa saya bilang bahwa itu penting? Kenapa? Karena vitamin ini adalah salah satu yang dapat membuat burung kita, burung andalan-andalan kita menjadi maksimal kerjanya di dalam gelaran yang akan kita hadirin, Sobat Kristal. Ya. Terus kenapa harus Simultan Pro? Ya, jadi Simultan Pro itu memiliki banyak kelebihan-kelebihan. Salah satunya adalah bahwa Simultan Pro terbuat dari bahan-bahan herbal. Sehingga apa? Sehingga aman buat burung jagoan. Tentu Sobat Kristal tidak mau sembarangan untuk memberikan pakan atau vitamin-vitamin kepada burung andalan Sobat Kristal yang memang belum terbukti. Nah, Simultan Pro sudah terbukti. Ya, jadi sudah banyak
yang menggunakannya, dan tidak sulit untuk mendapatkan produk dari GOC. Bisa melalui online, bisa juga menghubungin distributor dan toko-toko yang ada di kota Anda. Gitu Sobat Kristal, ya. Nah, seperti apa sih sebenarnya Simultan Pro itu, dan apa sih sebenarnya kelebihan dan manfaat dari Simultan Pro? Nah, di sini saya ada produk Simultan Pro dari GOC, ya. Ini di dalam kemasannya ini sudah menarik ya. Ini baru kemasannya Sobat Kristal. Tentu GOC tidak sembarangan dan tidak benar-benar memikirkan yang terbaik buat Sobat Kristal dan Kicomania tentunya. Jadi di dalam kemasan yang bagus ini itu terdapat dua macam atau dua kemasan, yaitu Simultan Pro 1 dan Simultan Pro 2. Loh, kenapa harus dua? Nah, saya akan coba jelaskan sedikit kenapa harus ada dua. Ya. Ini yang Simultan 1 dan 2 ini memang tidak digunakan berbarengan. Jadi di sini tulisannya adalah Simultan Pro Extreme Competition, ya. Jadi ada foto dua tokoh, ya, yaitu adalah Babah yang di Lampung dan ada Om Prof sebagai penemu dari formula ini, ya. Nah, sebelum saya buka kemasannya, saya ingin menunjukkan kepada Sobat Kristal hasil dari penggunaan Simultan Pro ini. Seksin ya. Oke guys, ini baru masuk markas IDOS nih, 13 September ya, kurang lebih jam 15.44 ya. Ini nanti mau kita uji cobakan, kita kasih Simultan Pro bagaimana ya. Ini burungnya masih belum kondisi. Ya, belum ada tenaganya, masih banyak ngeriwik. Nanti kita coba, kita update 2 atau 3 hari kemudian ya, kita kasih Simultan Pro. Oke, terima kasih guys, salam kicau mania. Ini perubahan setelah 2 hari, selama 2 hari ya, selama 2 hari dikasih Simultan Pro guys. Nah, iya, aih, powernya beda banget ya guys, powernya beda banget. Ya, tadi Sobat Kristal sudah menyaksikan hasil dari sebelum dan sesudah penggunaan Simultan Pro. Nah, di sini Sobat Kristal bisa melihat bagaimana perubahan sebelum menggunakan Simultan Pro dan sesudah menggunakan Simultan Pro. Beda kan ya? Ya,
Nah, kita kembali lagi. Kita akan coba buka dari kemasan ini. Kemasannya sangat safety ya. Kemasannya sangat safety. Nah, ini bisa sobat kristal lihat. Ada 2 botol di dalam kemasan ini. Yang pertama adalah Simultan Pro 1. Ini isinya 15 mili. Kemudian yang satu lagi adalah Simultan Pro 2. Ini isinya sekitar 10 mili. Ya. Nah, apa sih kok harus sampai dua botol ya? Nah, jadi gini. Sesuai dengan anjuran, maka Simultan Pro pertama ini digunakan H-3 sebelum kita turun lomba. Jadi sobat kristal bisa menggunakan 2-5 tetes di minuman atau disuntikan di ini ya, disuntikan di jangkrik juga bisa. Gitu. Jadi H-3 dengan tetesan 2 sampai 2 sampai ini ya, 2 sampai apa? 2 sampai 5. Gitu. Ini bisa dimasukin ke dalam minuman 20 mili ya. 20 mili. Sorry. Ya, bisa langsung ke paruhnya juga. Jadi disuntikan ke langsung ke paruh ya. Jadi sobat kristal juga bisa baca di kemasannya ada cara penggunaan dan sebagainya. Nah, kalau yang Simultan Pro 2 ini digunakan pada saat hari H kita turun lomba. Caranya sama, 2-5 tetes digunakan. Nah, terus kemudian jika memang kalau dianggap memang kurang maksimal, ini bisa dioplos ya dengan kadar yang sama. Tidak sulit kan ya untuk penggunaannya. Sobat kristal bisa juga untuk ini bisa membaca nanti pada saat sobat kristal ingin menggunakannya. Oke, jadi begitu sobat kristal penjelasan bahasan saya sedikit tentang Simultan Pro. Namun sobat kristal bisa meyakinkan manfaat dari Simultan Pro setelah menggunakannya. Itu ya. Nah, ini adalah testimoni yang akan saya tunjukkan dari Kicomania yang telah menggunakan dan merasakan hasil setelah menggunakan Simultan Pro. Ini ya, ada beberapa testimoni. Kita bisa lihat testimoninya. Oke. Sebentar ya, sobat. Ada beberapa nih testimoni. Yang pertama adalah dari Kacer Bele. Jong ngisier karena burung abis umbar. Besas pas mau naik gantang. Syukur dapat lagi BJ3. Baru pertama kali punya KTP efek
eh, efek dari Simultan Pro dari Om Idos karena hasil itu nyata. Nah, kemudian lagi testimoni lagi, gimana pakai Simultan Pro bisa moncer. Berkat Simultan Pro, kaca Napoleon kerja maksimal lagi. Gimana Kang makainya ke kaca Napoleon? Saya campur 1:3 di hari H. 1 tetes di H-2 dan 1 tetes H-1. Alhamdulillah, melu senang Kang. Waduh, ini dari Dodi Minarto. Terus kemudian gimana ya Pak Sumatro? Cocok pokoknya, tinggal buat besok main. Ngadur Sabtu Minggu, koncer kah? Iku satu ngono, mantap. Itu ya. Ya, ini ada. Kemudian dari Kentet Toto, alhamdulillah MB Ken setelah ganti bulu baru masih tetap jalan. Walaupun masih dapat nomor gede. Berapapun hasilnya kita syukurin. Mudah-mudahan ke depan lebih baik. Jangan lupa pakai Simultan Pro. Ya, itu dia. Real pakai Simultan Pro. Mau sumpah demi apapun berani. Mulai dari H-3 sampai dengan hari H. Nah, jadi ini adalah sebagian kecil testimoni yang telah menggunakan Simultan Pro. Bagaimana dengan Sobat Kristal? Yakin dengan mau menggunakan Simultan Pro? Ya, kita menggunakan Simultan Pro dari teman-teman Kicomania yang sudah menggunakan ini terbukti. Jadi Simultan Pro ini adalah rahasia vitalitas dan kinerja maksimal burung jawara. Gitu. Jadi jangan ragu lagi, langsung gunakan Simultan Pro. Sobat Kristal bisa menggunakan atau mendapatkan baik melalui online atau agen-agen terdekat. Pokoknya Simultan Pro just. Ya, Sobat Kristal, sampai di sini perjumpaan kita kali ini. Tunggu tayangan-tayangan lain dari Kristal Indonesia Channel. Tentu akan jauh lebih menarik. Tapi jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe dan aktifkan notifikasi loncengnya agar Sobat Kristal dapat selalu menikmati tayangan-tayangan terbaik dari Kristal Indonesia Channel. Sampai ketemu lagi di tayangan berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.